Tampi ka lawm. A chuah kum cu a theih ko lai tiah ti i ka chuah lio cu ka thei ve lo. Nan chuah lio cun nan thei cio lai lo cu. 1995 kum March zarh hnihnak March thla ni riat ah khan LBC pulpit cung hin thawngṭha a voikhatnak ka rak chim. Cucu thonghnih le sorry 1990 le kum thum kum le 1990 le kum li kum kha CE chairman ka rak ṭuan i 90 le kum thum kum ah hin kan rak thawk CE hi. I Zankin le Tanlan le Innsing ah tiah hmun thum ah kan rak tuah i a kum khatnak hi pulpit kan hmang kho lo. A kum hnihnak 90 le kum li kum a dih i 90 le kum nga aa thawk kum ah khan pulpit an rak kan pek i cun chairman ka rak si caah thawngṭha ka rak chim i atu hi kum 20 le kum riat hnu a voi hnihnak ka hin pulpit cung ka kai si tampi ka lawm. Cu lio i LBC ca i thih ngamh in a rak nungmi hna kan pa le kan nu le ka hmu ti hna lo. Ka lung thin ten ka hlam ngai hna. Kan rak chuah hlan deuh CBC nih blessing rak pek hlan deuh i chairman a rak ṭuantu hi Pu Lian Cin a rak si i Pu Tial Ling a u khi a si. Mi hmete si i a hmet bantuk si loin a cang taktak. Kei nih cun tanbo tiah ka rak ti. Mi cheukhat nih hin cu zeiti dek a hin ti hnga. A orhlei kut in sipolik aa ce i bia chim ahhin cun zeihmanh hi ngan lo khi si ko. Atu American ah a um i ka zong khi an i bochan ngai si ko lai tiah ka zumh. Cu pinah rianṭuantu tampi kan pa le nihin ni ah hin ka hmu ti hna lo i ka lung zong leng pah i chungkhar hmanh kan leng kho hna lo ka dam lo the cun tlun kal ka harh he si ko rak ka ngaithiam law ti zong kha ka hmun tein kan nawl hna. Nihin i ruahṭi ding i Bible ca ka thimmi hi Thawngṭha Matthai a ngan 11 a hme 28. Rethei le thilrit mi vialte hna ka sinah ra tuah u, dinhnak kan pek hna lai. Thawngṭha Johan a ngan pathum. Hme 16 le 17 kha ka rel lai. Cuticun Pathian nih vawlei hi a dawt hringhran ca a Fapa ngeihchunte kha a pek. Cucaah amah a zummi paoh cu an thi lai lo, zungzal nunnak an ngei lai. Zeicahtiah Pathian nih a Fapa cu vawlei cungah hin vawlei biaceihtu si awkah a run thlah ṭung lo, vawlei khamhtu si awkah pei a run thlah cu. Pathian bia si a kan ṭhawntertu dingah Pathian nih thluachuah kan pekpiak ko seh. Amen. Hlarem dawh kan ngai ta hna lai. Zungzal in a ṭha. Ni lawm. LBC hi pastor te hi hei zoh hna i nu paoh an sam rang. Pa paoh an sam nak i nu ka si lo pa ka si ko ti kha nan ka theih na hnga. Hmasa bik te ah sining te kha ka vun in chimh ta hna. Kum 60 peng sen ka lak hnu ah hin tuah loin ka um khawh lomi na tuah ti lai lo tiah an ka timi a um i cucu a pakhatnak ah voksa tampi ka ei lengmang mi ei ti hlah an ka ti ka harh ngai. Voksa tlawmte ei hi kaa harh tuk kei cu. Pahnihnak ah muidawh zoh nolh lo khi ka harh ngai cu. Kum 60 hnu ah na tuah ti lai lo a kan ti mi cu kaa harh ngaimi si. Muidawh vun theih ko nan vun zoh nolh lo khi cu a har bak. Hmailei thu pawl hin si ve ko lai cu theih ci. A pathumnak biaduh phun mi sei dek ka thei lo. Tar hnu ah a tawite phung chim hi ka har tuk. Tawite chim tinak caah Bawipa zanriah hman ni ah nan ka thiah i sinain a tawi hlei lai lo. Lei nan thei ngai kan hnulei zarh kha nai 12 leng tiang kan i pum i tutan hi zeizong vialte pastor te nih an tawiter deuh an ngol mi zong um pa i a lei an thei ngai tiah hei ruah i a tawi te phungchim cu Kawl Kawl nih a loh cian an timi khi ka sa cin si ko. Tawite chim tiah hin cun rian har taktak si. Thing on khat ce hmanh ka ngam deuh. Tawi cucaah cun rian hrang cu ka ṭuanter hlah sawh u ti kha a hmasa bik te ah ka rak in sawm hna i tawite cu ka chim lai lo. Saupi ka chim ko lai ca rak ralring ko u tiah domnak bia chim pah in ka konglam te zong vun chim pah ka duhmi si. 65 ka tling cang i mah chung i ka huat bikmi cu huat a si. Huat hi cu ka huat bak. Ka ngakchia lomi huat ka hmang i atu ka ruah ka ruah i keimah le keimah zong khi kaa hua dih. Huat hi cu a rak ṭha lo tuk i huat hi cu rak hmang hrim hlah. Huat hi ka huat bikmi si. I kan Baibal ca chungah kan zoh a si ahcun Genesis a ngan 27 41 ah Jakob a fale nih Joseph kha an huat tuk i a donghnak bik ahcun Pathian nih zeitindah rian ṭuan ka thei lo. A u le vialte nih Egypt ram ah an va biak ko. Huat timi hi a rak ṭha lo tuk. Huat hi cu rak hua cio ko u. A min zong huat si mu. Ka hawipa pakhat um i ka min hi ka huat tuk ti ziah ka ti. Huat kung pei ka si chuak rak ka ti. Cucaah cun ahohmanh rak i hua hrimhrim hlah. Huat cu Pathian nih chiatsermi si i Joseph a u le vialte kha Pathian nih Joseph an huat ruangah chiat a serh hna. Harnak an tong, mangṭam an tong. Joseph an va kawl, an va biak ṭhan khan an theih ko. Cu lawng si lo, Haman Haman nih Judah mi kha a huat tuk hna i Haman nih Judah mi thahnak ding caah donhhlei sangpi a tuah i Ezra nih rawl ulh in thla a cam i Pathian sinah a hal i siangpahrang pa sinah a hal tikah cun a huatu Haman cu Israel mi thahnak dingin a tuahmi ṭheng cungah an thah. Cucu Ezra ngan pathum a hme panga le paruk ah khan fiang tein kan hmuh. Cucu kan zapi te nih kan theihmi a si i kan zapi te nih Ezra tuanbia ah kan hmuhmi kha a si ko. Cucaah huat timi hi a donghnak bik a phi hi a ṭha bal lo caah hohmanh i hua lo tein rak i daw zungzal u ti hi a pakhatnak ah. A pahnihnak ah ka ṭih bikmi cu thlarau nih kaltak hi si. Pathian ṭhawnnak huham le Pathian dawtnak pi he i ṭhen i thlarau ṭhawnnak huham pi nih kaltakmi si hi ka ṭih tuk. Vawlei cungah a ṭhawng bik tiah kan ruahmi le atu zong amah tluk ṭhawng i an um lai lo tiah kan ruahmi hi Samson kha si kan Bible cauk chungah. Zeitluk in dah a ṭhawn kha ruat hmanh u. Gaza khua i an khua kulhnak vanpang inn kharpi hi a rit tuk i an khuapi te nih an va khar tawn ti si. Ma cu amah lawng nih aa lak i an inn an khua cung tlang ah a va chiah ti si cu mu zeitluk in a ṭhawn hi tuak hmanh u. Cu tluk in a ṭhawngmi cu si. Cu nakin a ṭhawn deuhnak cu Palestine ram cenghngia vialte a tlaih dih tiah kan Bible cauk chung a um. Cenghngia 300 a tlaih. Chizawh pathum hmanh ka tlai kho lai lo. Ka ke lei kut in pakhat, or lei kut pakhat ka tlaih lai, pakhat khuika ka chiah lai ka thei lo. Ani cu cenghngia 300 bak a tlaih ti cu. Zeitin khin dah va tlaih hnga ti hi ka ruat ti hin ka thluak nih phan lo. Cu lawng si lo an mei le an mei kha peh ti cu. Pakhat le pakhat an mei a peh karlak ah pahnih mei a peh karlak ah khan 298 kha khuika hin an va um hnga ti khi ka ruat i ka awlok khi a chong ngai te. San Samson nih cun voi takhat ah cenghngia 300 bak hi a tlaih ti. A ṭhawn ning hi ka ruah tikah cutluk in a ṭhawngmi Samson cu ka pa Palestine minu ka duh ka ṭhit piak a ti. A pa nih a ngah lo. Nang cu Judah mi lakah Nazir thimmi a hleice thimmi na si. Miphun dang ṭhit a ngah lo dakaw a ti. Ka pa ka duh le hen cu ka ṭhit ko lai. A va kal i Palestine ngaknu Delilah phei cungah a va it. Cuka hmun ah cun Pathian ṭhawnnak nih a kaltak kha nan theih. A sam i ṭhawnnak ummi vialte cu an ziah dih i a sam i thlarau ṭhawnnak ummi vialte cu an meh dih i cuka hmun ah cun thlarau nih a kaltak i Samson tho cang hen, na ral an ra cang khi a ti. A tho kho nemmal lo. Hakha um nan theih lai, ṭhal cang pat khi lo ko lai te. Uai tiang tuang in ka tho lai ti tho kho ti lo. Ka tha dih hna lai ti a tho kho ti lo. Thlarau nih kaltak hi ṭih a nung tuk. Pathian dawtnak he i ṭhen i Pathian ṭhawnnak he i ṭhen hi ṭih a nung tuk i paṭhawng bik Samson hmanh Thlarau nih a kaltak cun zeihmanh a tuak kho lo. Cuka hmun ah cun a thi ko. A min an khoih, facang rialnak an rial. Cuka hmun ah a thi ko. Judah mi nih siangpahrang ngan i an i chiahmi a hmasa bik an siangpahrang pa hi siangpahrang Saul si. Pathian nih a thim i a mi hna lak ah hin thin a dir ah hin a hngawng cung hi tiang lawng hi mi hi an phan i a hngawng cung hi a lang zungzal ti cu tluk cun a ngan, cu tluk cun aa dawh, cu tluk cun a ṭhawng. Benjamin hrin Saul siangpahrang a ṭhawng tuk, aa dawh tuk i Pathian nih va kal law ral va tu a ti. Zeihmanh va lak hlah law, an sui le an ngun zong va lak hlah law, an ngeih zong va lak hlah law, an siangpahrang zong va that law, an mi zong va that dih hna law, an ci va mit dih hna tiah a ti i a va kal i a va tei hna. Asinain Pathian bia a ngai lo. An sui le an ngun an hlawn a dawhmi vialte Pathian biakinn ah ka chiah te lai tiah a tlunpi. An saṭil a dawh deuh le a thau deuh an caw an an na na cu an va ngei ma ngei lo ka thei ve lo mu. An caw, an meheh, an tuu aa phor i a tlung. Profet Samuel nih a va don. Saul, zeitin ti teinak he ka ra ti. Ka tei dih hna ti. Zia cuka hmun i a ring chirchetmi ciring ciring te awn zei dah si? An sui le an ngun Pathian caah ka pek te lai ka timi si ti. Zia cuka hmun awnmi tete cu ta zei dah si? Caw on ka thei bang, meheh on ka thei bang. A thau deuh tete ka lak i raithawinak ding caah ka ti. Khika hmun in na hrenmi khi ta ho dah si ti an siangpahrang pa aa kak si. Saul Pathian bia ngaih hi a ṭha. Pathian bia ngaih hi a ṭha, Pathian nawlbia ngaih hi a ṭha. Nawlbia ngaih lo hi a ṭha lo tuk. Nihin bak ah Pathian nih an hlawt cang ti. Nihin bak ah Pathian nih an hlawt ti. Ni ni khat ah Saul le a fapa pathum tlang cungah an pathum an thi ko cu ta. Cucaah nihin ni caan ah ka ṭih bikmi cu Pathian thlarau nih kaltak hi si. Pathian thlarau nih a kan kaltak cang i Pathian dawtnak nih a kan kaltak cang ahcun kan i ruahchannak zong um ti lo. Ruahchan awk zong kan ngei ti lo, vawlei ah kan i nuamhnak zong hi a tling kho ti lo i Pathian thlarau nih kaltak hi ṭih a nung tuk. Ka ṭih bikmi a si. A pathumnak ah va si hlah ning ti ka duh i ka hrial tawn bikmi cu thintawi a si. Thintawi hi a rak ṭha lo tuk. Kei hi Falai ka si. Ka u le ka nau ka u a pa pahnih ka nau a pa pakhat an um. Ani can thin sau tuk zei ruang si ka thei lo. Kei vial ka thin a tawi tuk i ka pa nih a ka ti tawnmi cu ceu ham na thin tawi tuk mi na that te lai a ka ti tawn. Lai na nawng te lai a ka ti tawn. Mi he kan i sik deuh le nau le pawl he kan i sik deuh ah khin ka pa nih a ti tawnmi cu ani cu naih hlah u naih hlah u thin tawi nih a zawh ti lo i thin ngei lo chi kha a ka ti tawn. Cu tluk cu ka thin rak tawi. Cu ruangah mi nih an ka fuat. Cu ruang huat zong ka tlai ve. Bible siang kai seh tiah Khrihfa upa nih tanghra ka awn kum ah an rak ka hal le ka pa an rak chim i minung pathum an si. Bible siang kan kai piak selaw kan duh ko. Tanghra zong awng i nangmah on na tar cang i pastor kan ṭuan piaktu ding ah Bible siang kai selaw a ṭha tiah ka pa kha an chim i ka pa nih va kir u va kir u tiah ti hna. Va kir u va kir u hi bantuk minung Bible siang kai phung si lo tiah ti. Mi duhnak zeitik te a tuah bal lomi Bible siang kai phung si lo tiah a rak ti. A voi thum tiang hi fial nawn Bible siang kaimi khi ka si cu mu hi. Cucu a si i huat lai taktakmi huat a rak ṭhat lo ning kha ka rak theih tuk. Cucaah huat hi ka huat bak ko. David siangpahrang kha Saul nih a huat tuk i a huat tuk i Saul nih khan a rak huat tuk i thah ding ah khan a rak kawl lengmang. Thah ding in a kawl lengmang tikah lungkua chung i a ih karlak ah David nih a fei le a tithawl a lakpiak i khatlei ral in a au hnawh tikah Saul nih zeiti David kei nih kaan huat tuk i huatnak in thah kan tim nain nang nih cun dawtnak in na ka lehrulh mu tiah a ti. Ka fa David rak kir ko tiah a lem kha kan cauk chungah nan hmuh zungzalmi kha a si i cucu ka huat bikmi ka ṭih bikmi va si hlah ning ti ka ruatmi bia pathum kha a hmasa bik te ah kannih zong nan si khawh ve nakhnga ding caah khan vun chim an duh hna. Moses zong a thin a tawi tuk i number 20 a hmen hlei khat a va zoh law kan Bible ca nih vawlei cung i lung a nem bikmi cu David Moses a si tiah a ti ko nain lung a sawh in va sawh loin a tuk in a tuk i a thin a tawi ruangah khan nan ram phan lo kha. Number 20 hme hlei khat ah Kanaan ram phan lo. Nebo tlang in Kanaan ram cu a cuanh i a ṭum i Moab nelrawn ah Moses cu a thi. Thintawi hi a rak ṭha hrimhrim lo. Nihin ah hin kan innchungkhar cio ah khan kan rian a man lo lio ah thil kan ton lio ah pakhat khat kan si lo ah kan thin a tawimi lawngte kan si ko lai tiah ka ruah. Thintawi timi hi a rak ṭha lo tuk. Thintawi hi rak rial zungzal ko u a ṭha lo. Huatmi hi a ṭha lo. Mi nih huatnak zong si. Cun thlarau nih kaltak hi ṭih a nung tuk i cucaah nihin ni caan ah atu i kan ca a thi dingmi Jesuh Khrih hi hi kan ca i har tukmi thil tampi a um i chim ding tampi um nain mah pathum lawng hi ka chim lai. Ka huat bikmi le ka ṭih bikmi le sila ning ti ka duhmi pathum kha hi pathum hi nihin ni caan ah kei zong Pathian thiang thlarau bawmhnak thawngin tampi ka rak tei ve. Nina hika hmun a rami nan zapi nih hin a ka huami nan um lai tiah ka zum lo. Ka rian ṭuan ti hoi zong nih a ka huami pakhat hmanh um bal lo. Khatluk i hi bantuk minung Bible siang kai phung a si lo tiah ka pa nih a rak ti ko nain Pathian thlarau ṭhawnnak taktak kan sin a um i nihin ni thaizing nihin hi Jerusalem ah a luh ni si. Kan phanh laimi cawn ning a ni ah kan Bawipa Jesuh vailamtahnak ah an thah lai. Hi Jesuh Khrih nih a kan dawtnak biatak kha kan nunnak i kan i co taktak a si ahcun vawlei ah nun man ngei taktak khi kan si ko lai. Cutak kan phan laimi tukum thawhṭhan kha hika kan pastor pa nih kan tuah bal lomi a ti i cu kan tuah bal lomi kan vun tuah lai tikah khan cu Jesuh Khrih nih a kan dawtnak biatak kha kan thinlung le kan nunnak taktak i kan co cio a si ahcun kan kal laimi ni le thla lam lamthluan cung hi vialte hi anmah lo in an lo tek lai. A ṭha bikmi cu ka nunnak ah a ṭha bik tiah ka timi cu ṭhat a si ko. Ṭhat cu a ṭha tuk. Ṭhatnak in a ṭha deuhmi um lo. Cucu David siangpahrang kha atu ka chim cang kha mu. Saul nih thah awkah a kawl. Lungkua chungah aa duk lio caan ah David siangpahrang nih cun a va kal hnawh i ralbawi ta he pakhat hnu pakhat an kaan lengmang i a ralkap minung thong thum nih an kulh cu. Cucun David siangpahrang cu amah del ramlak ah a vai komi ralkap zong tampi a ngei lomi va thah ding ah va kawl i ka thah lai, ka pennak ah ka chuh lai, ka fale nih ka ro an co kho lai lo ti a phan tuk caah David cu a huat tuk i David thah ding ah a kal i lungkua chung i um lio ah David nih pakhat hnu pakhat a kar hlanh lengmang i lungkua chung tiang a va phan i David a ralbawipa pakhat nih timi cu siangpahrang pa ka thah cang lai hi fei bak in a thin mak ah ka sawh lai a thi lai cu a dongh ko cu ta kan tei ko cu ta ti David a that ning zoh hmanh u tawng hla tawng hla Pathian chiti thuhmi si ni na kan kiangkap ah minung tampi nih Zeitin a kan hmuh zongah zeitin a kan ti zongah lehrul lo kha David siangpahrang nih Saul tawng hla Pathian chiti thuhmi si. Pathian khamh ciami lawng te nan si nan zapi te. Pathian khamh ciami lawng te. Cucaah cu Pathian biatak kan nunnak i um ahcun kan hmuhmi minung paoh hi dakaw nan mui ah Jesuh mui cuan cu. Cu tikah cun zeitindah kan in sik ngam hna lai? David siangpahrang nih a zoh tikah Pathian mui a cuang. Cu tluk in a hua tukmi Saul cu a hmuh tikah hin Pathian mui cuang in a hmuh khawh cu. A ti thawl a lak, a fei aa lak i khatlei tlang in a au hnawh i Siangpahrang Saul, hika hin na fei a um ee, na fei um ee ti. Cu David aw si lo maw ti. A si, na fapa David ka si ko. Hika hin na fei um hi pakhat rak i thim law rak la seh. Na ti thawl zong um hi a latu ding ah minung rak i thim law rak lakter hna. Saul nih David ka fapa, kei nih kaan huat tuk i nang nih ka ca ṭhatnak in na ka lehmi hi a ṭha tuk hringhran. Ka fapa David tiah a ti. David cu khuate fate Bethlehem khua khuate fate asinain Judah siangpahrang ngan bik nihin ni tiang ah David bantuk siangpahrang kan duh tiah Israel mi nih ṭahnak vanpang ah Pathian sinah an halmi David siangpahrang tiang ah a cang ko. Ṭhat hi a rak ṭha tuk. Ṭhat hi ṭha tuk. Kan inn ah kan nu le a hawile bia an i ruah i a sining bang hin thil hi cu kan tuah awk a si an ti. A sining in thil hi tuah hi a hmaan bik ko an ti. A si lo ti. A hmaan lo. Ya a hmaan lai lo ti. Mah kha kha hlan lio a si. An sining tein kan leh hna si cun a ding nan ti ko lai. Asiloah ngaihthiamnak timi khika nan chiah lai ti. Nannih pawl nan ṭhat hi cu a hmaan lo ah hruh si a ti. Minung tampi nih David kha mihrut tiah an ti men ko lai. Asinain a donghnak ahcun van le vawlei thluachuah vialte a cotu ṭhatnak a cungah a um ti kha hi kan Baibal ca nih fiang tein a kan hmuhsak. Genesis a ngan 50 a hme 20 ah kan zoh a si ahcun Joseph le a unau pawl kha an si. Joseph kha u le nau pawl nih an huat tuk i tikhor ro chungah an thlak a phunphun an hrem i Midian mi sinah an zuar i an huat tuk a hmu rim hu ti lo seh a lo rim in lo seh a zeizong vialte zong hi lo di seh an ti i an huat tuk i cuticun an zuar. Genesis a ngan 50 a hme 40 ah khan an pa Jacob a thi. A u le kha an thin a pang tuk cang. Cu hlan i kan zoh a si ahcun Genesis ngan 45 a hme 3 le 4 ah Joseph nih keimah hi nan nau Joseph kha ka si tiah a chim tikah a u le vialte khan thin a phang. E a kan thah cang lai. Kan lei le kan rawinak vialte, kan hrem le kan ainak vialte, kan zuarnak le kan thlainak vialte kha atu ah kan lehrul cang, a kan thah cang lai an ti. Keimah hi nan nau Joseph kha ka si ti le cangka cu an hnu le an tawn i Joseph nih zeiti kha Genesis ngan 45 a hme 3 le 4 kan zoh si cun rak ka naih deuh u, rak ka naih deuh u. Cuticun a pa a thih tikah a u le cu an thin a phang i Joseph nih ka pa a thih nun cu a kan thah cang lai ti an phan ciang caah Joseph kha an auh i kan pa nih ro a kan vuih rak i daw cikcek u tiah a kan ti tiah an ti tikah Joseph cu hi tluk in nan cungah ka ṭhat hi nan thei lo maw ti a ngaih a chia a ṭap. Joseph nih zei a ti hna? Ka cungah huatnak le thil ṭhalo nan tuah nain Pathian nih thil ṭha a thlen dih ko ee. Cucaah ṭhat hi a rak ṭha tuk ko. Kan Bible ca zongah a rak ṭha tuk. Cucu kan Bible ca nih fiang tein a kan hmuhsakmi a si i ka duh bikmi cu ṭhat a si. A ṭha bikmi cu ṭhat a si. Ka duh bikmi biafang cu ngaihthiam a si. Ha ka holh lakah ka duh bikmi biafang cu ngaihthiamnak a si. Kan Bible cauk chungah Paul nih Thiang Thlarau laksawng hi kuatkhatnak Korin a ngan 12 ah a ṭial, 13 ah a ṭial. Rom a ngan 12 ah a ṭial. Efesa a ngan 4 ah a ṭial. Thiang Thlarau laksawng hi Rom a ngan 12 ah cutin hmun li ah hmun nga ah a ṭial i 20 le 30 karlak a um. Cu chungah ngaihthiamnak a tel lo. Paul nih Galati khua cakuat a ṭialnak ah Thiang Thlarau theipar a ṭial i Galatia ngan 5 hme 22 ah pakua a um. Cu pakua lak zong ah cun ngaihthiamnak aa tel lo. Cucaah ngaihthiamnak timi hi Pathian ta si. Vailamtahnak cung kan Bawipa Jesuh Khrih nih a donghnak bik a chimmi bia cu ka pa ngaihthiam hna ti si. Holh vialte lakah ka duh bikmi le ka uar bikmi cu ngaihthiamnak a si ko. Cu ngaihthiamnak taktak cu Pathian ta a si i cu Pathian Jesuh Khrih Pathian a zum taktakmi hna holh dang kan ti ahcun a hrinthar taktakmi hna nih an co si. Cucaah cu ngaihthiamnak kan innchungkhar, kan lungthu, kan tappi le kan bia le kan holh le Khrihfabu chung kan rianṭuannak le minung kan i pehtlaihnak i a sunglawi bikmi le aa dawh bikmi cu ngaihthiamnak a si i cu ngaihthiamnak cu holh vialte lakah hin a ṭha bik tiah ka ruah. I cucaah nihin ni caan ah hin a thawk ai ka chim cang bantukin ka duh bikmi cu voksa si. Voksa cu mu thaithawh zong a thaw, zanriah zong a thaw, zanṭim khumui lak i kan ei zong khin thaw ko. Chun ni ceu i electric van chi i ceu pung um lio zong khin a thaw ṭhimṭhiam. Mirum nih an ei zong a thaw i mi safak nih kan ei khin a thaw chinchin. Ziah tiah cun thlakhat voi khat lawng kan ei cu mu. Mifim nih an ei zongah a thaw i mihrut nih kan ei zongah a thaw. Voksa cu a thawt lo caan hi a um hrimhrim lo. A thing khi thaw deuhdeuh rih hoi. Cucaah voksa hi ka duh bikmi kha si i a thaw zungzal ko. Kan Bawipa Jesuh Khrih hi a zum taktakmi hna nih cun zeiti a um zong an hlaw bal lo. Jesuh Khrih nih khuachia pasarih nih a tuahmi nu Mary Magdalene kha a khuachia pasarih kha a dawipiak tikah hi Jesuh hi Pathian bak a si, a ka khamhtu, ka thilrit vialte a ka lakpiak dih i ka sualnak vialte a ka lakpiak dih tiah a ti i Mary Magdalene nih cun Jesuh Khrih cu zeitik caan paoh a zulh, a hlaw bal lo cu. Nihin ah na khuachia zeizat dah an um? Kei ka khuachia ka chim cang kha mu. Huatnak te hna, nahchuahnak, ziar ngeihnak te hna, nihin ah na khuachia zeizat dek an um ve, tuak ve hmanh. Kan khuachia hi a tam tuk i phunzai le tlawhciar le mi thangchiat le mi ṭhatlonak chim le va ngaih hi cu kan huam tuk cu mu. Kan khuachia hi a tam tuk cu. Na khuachia kha ruat ve hmanh. Na khuachia kha an tam tuk ve. Mary Magdalene nak hmanh a tam deuhmi khuachia nan zua men lai. Bawipa Jesuh Khrih an i ton te cun tlau dih. Hi ka khuachia vialte, ka thilrit vialte a ka lakpiaktu Jesuh a si ti a theih cang hnu ah cun a va kal i Simon inn i rawl an pek lio zong a va kal ji hmun i toih cu. Zeitluk in dah an thangchiat? Zei bantuk minung he na simi hi? Bawi Jesuh Khrih nih a thei hnga lo maw? Hi tluk misual, hi tluk khuachia nih a tuahmi nu, khuachia he aa pehtai zungzalmi nu, zeitindah Jesuh Khrih hi tluk hin an um hnga tiah an ti kha. Jesuh nih a khuachia vialte a dawipiak. A thilrit vialte lakpiak dih. A sining vialte lakpiak dih tikah cun mi nih zeitin i an va ti zongah khan zeihmanh a rel lo i a va kal i zihmui zat thum man a toih ko. Vailamtahnak cungah an kalpi lio ah khan Mary vailamtahnak cung i an thah lio ah khan Mary Magdalene le a dang Mary nih vailamtahnak tung tiang an zulh cu. Peter zong nih a zul ngam lo. A zultu zong nih an zul ngam lo. Mary Magdalene le a dang Mary hna nih vailamtahnak tung tiang an zulh. Cun an an ṭhumh i thlan i an va vui tiang dakaw a zulh cu. Thlan i an vui hnu ahcun Thawngṭha Johan chung i kan zoh a si ahcun Thawngṭha Johan an pakul ah Peter hna cu kei cu Galilee ka kal lai, nga ka tlai ṭhan lai a ti. John le James zong nih kan zulh ve lai an ti. Galilee ram ummi vialte nih an kal i ngatlei an kal ṭhan ko. Hi lio zong ah hin Mary Magdalene cu mu a kal i thlan ah zihmui toi ding a kal rih cu. Cu dakaw Jesuh Khrih zum taktak cu si cu. Jesuh Khrih a pehtlaih taktak cu si cu. Cu cu cun thlarau thalo nih khuachia nih a tuahnak vialte nihin ah a kan lonhpiak dihtu Jesuh Khrih. Thlarau ṭhalo kan ngeihmi vialte, thinlung ṭhalo kan ngeihmi vialte Jesuh Khrih kan zumhnak thawngin teinak kan hmuh hi nihin ni caan ah. Zei khuika hmun hmun paoh ah Jesuh a zul ngammi, khuika hmun paoh Jesuh a naih ngammi, Jesuh Khrih aa pe ngammi kan si ve a si ahcun thawhṭhan ni ah Jesuh Khrih nih Mary Magdalene cu a ton i na cungah lawmhnak um ko seh. Na cungah daihnak um ko seh ti Jesuh Khrih nih a thawh ṭhan hnuah thluachuah a pek hmasa bikmi a si. Thawngṭha Johan a ngan pathum a hme pakhat ah kan relmi kan relmi a cunglei ah Nikodemu Jesuh Khrih he an i tong. Jesuh Khrih dawtnak a cung i a um tikah cun Thawngṭha Johan a ngan pariat ah a zultu Jesuh Khrih thah awk i a kawlmi hna Farasi dang hna nih kan thah lai tiah an ti lio ah an sualnak kan theih taktak lo in thah ding si lo dawkaw tiah Jesuh lei a ṭang ngam hi. Thawngṭha Johan Thawngṭha Johan a ngan 19 sorry Thawngṭha Johan a ngan 19 hme 39 ah Jesuh Khrih vailamtahnak cung in zohchia an umnak chung in a ṭhum i khiangrang puan a zual i zihmui pawng zakhat a toihtu kha Nicodemus si kha. Farasi mi dok a si kha. Jesuh he aa tongmi dok an si cu. Cun Joseph than ngeitu hi khawngsil chung minung bak si. Jesuh thah ding i khua an khan lio ah ti Thawngṭha Johan a ngan 19 hme 32 ah Luka thawngṭha ngan 29 hme 51 ah kha biachahnak an tuahmi kha anih cu hna ta lo ti. Hi sualnak a ngei lomi a si, zeizong vialte a tuah khotu Pathian Fapa a si a ti. Khawngsil minung a si ko nain Jesuh thah biachahnak a hna a tla lomi a si i Jesuh a ruak Pilat sin i a hal ngammi cu Joseph le Nikodemu an si. Jesuh a tong taktakmi an si. Nina Jesuh Khrih hi atu thawhṭhan kan phan cang lai i Jesuh Khrih a kan khamnak le a kan tlanhnak vawlei a tei a thawhṭhannak zarh kan phan cang lai i nihin ah kan thinlung biatak tein i tim usalaw Jesuh Khrih kha kan nunnak taktak i kan cohlan a si ahcun kan phan laimi caan ah hin kan khuachia vialte a kan teipiak dih lai. Tlanval ka tai te hla ka thiammi pakhat laksawng cu Thlaidawr lunglen fah hi hram thiam an um hnga maw? Ka ṭap tawn nang ngei ah fingkip tlangkip cul in timi kha guitar hi pathum hrawng kan i tum i kan khua kan sak tawnmi a si i tu vun sa ning law nan lungleng men hnga. Thlaidawr lunglen fah hi an ti atu lio caan te hi si cu. Laitlang cu chokhlei an par, vaurawng an par, faiceu an par, fiakfai rok le ciliu an rak on. Hi lio caan ah hin meithang a zam i hi lio caan ah hin sakhi kha fing le tlang ah hin an hawk i cu lak ah thlaidawr timi cu sakhi a tum a pa a si ko nain ki a ngei lomi khi thlaidawr ti si. A pa a tum a si ko nain ki a ngeih lo caah sakhi a pi a nu pawl nih khin an duh lo. Mah ca cun a lung a leng tuk. A lung a leng tuk ko nain dawtu a ngeih lo caah hnemtu a ngei lo i a lunglen a fak tuk ti si. Thlaidawr lunglen fah hi hnem kho an um hnga maw? Nihin ah Jesuh Khrih ka khuachia vialte le ka thinlung ṭhalomi vialte ka sualnak vialte a ka ngaithiamtu Jesuh Khrih ka zumh ka ngei kan ti i Khrihfa kan cang. Cu Khrih biatak a zum lomi le Khrih biatak a ngei lomi Khrihfa kan si ahcun kan ton rih laimi kan phan rih laimi ni le thla le kum ah hin thlaidawr lunglen kan si ko lai. Hnemtu kan ngei lai lo, dawtu kan ngei lai lo, hramtu kan ngei lai lo, tuarpitu le inpitu kan ngeih lai lo caah tukum Christ sorry thawhṭhan hrimhrim hi cu kan thinlung le kan nunnak taktak ah Jesuh Khrih tho taktak seh law ka ca a thi i ka ca a tuar i ka harnak vialte chungin a ka khamh i ka thilrit vialte a ka chan dih cang ti kan zumh a si ahcun kan ngeih le kan chiat lawng si hlah seh kan pum lawng si hlah seh kan thinlung dihlak in Jesuh Khrih kan zumh a si ahcun kan phan laimi ni le thla le kum ah hin Bawipa nih kan umpi lai i kan har caan ah kan hnemh lai kan i lawmh caan ah a kan lawmhpi lai hla kan sak tawnmi 136 nambat pahnihnak ah an sualnak le palhnak vialte ka ngaihthiam cang hna lai anih caah ka fa a thi tiah Pathian nih a ti. Kan sualnak le kan palhnak vialte a kan ngaihthiam i Jesuh Khrih vailamtahnak cungah a thi ti kan thinlung dihlak in kan zumh a si ahcun khuaruahhar tiva luang kan nunnak a dih te tik zongah kan nunnak a dih te tik zongah khin biaceihnak hmun kan phanh te tik zongah khin kan Bawipa Jesuh Khrih nih hla 320 kan sak tawnmi kha muko thawng he a rat tikah muko thawng he a ṭum ti a hmaika ka dir te lai. A dinnak in ka thum tikah sualnak loin ka um te lai. Pathian min thangṭha ko seh. Sualnak loin kan um te lai. Khi lio caan zongah Jesuh Khrih hmaika kan phanh te tikah sualnak loin kan um te lai, zeitluk in dah a ṭhat lai. Hi nihin ni caan zongah kan sualnak le kan palhnak vialte kan ngaithiamtu Jesuh Khrih kei cu ka duh bik ko. Hi nihin ni kan nunnak zongah a kan umpi i kan sualnak le kan palhnak le kan khuachia vialte a kan dawipiak dih cang i kan nunnak a dih te tik zongah a dinnak na kan thum lai, sualnak loin kan um te lai. Ṭha tuk ee. Kan zapi Pathian nih thluachuah kan pe ko seh. Amen. Tampi ka lawm.